Komið þið sæl, við byrjum hér á gervitunglamynd sem var tekin 2:30 í dag og við sjáum þá að það er stödd lægð hér rétt vestur af landi. Svona ekki mikil sig en þó nokkuð kröpp og það blés nú svona nokkuð duglega frá henni, svona allavega nærri lægða miðjunni. En sólakaflar inn á milli, skúraleðingar víða vestanvert landið og hvað var það svona hitatölu dagsins að það fór hiti hæst í tæp 15 stig á Egilsstöðum en við erum enn að glíma við næturfrost svona allan staðbundið og það gerir 2 stiga frost á Kirkjubæjarklaustri síðastliðna nótt. Við sjáum betur þessa lægð á yfirlitskortinu frá hádegi og við sjáum að hún er nokkuð kröpp og stödd á hádegi hér rétt vestur af Snæfellsnesi og hún smám saman fyllir sig þessi lægð og verður nú sögun svona þegar líður á morgundaginn hjá okkur en við veitum kannski athygli þó þessari lægð sem er hér suðvestur í hafi og við erum að fara að fá úrkomukæru frá þeirri lægð inn síðdegis á morgun þá fyrst á suðvesturhorninu og við fáum nokkuð góða dembu frá þessari lægð sérstaklega hér vestanlands þá á föstudaginn. En lægðinni fylgir þó hlýra loft og við höfum verið í köldu loftmassa undanfarna daga en við sjáum þetta hlýja loft sem er að skríða hér til norðurs og rennir sig hér norður yfir landið á morgun og það er útlit verið það að við fáum að njóta þessa hlýja loftmassa vel fram í næstu viku og við fáum nokkuð heiðarlegar maíhitatölur sérstaklega þá norðanlands helgina. Skríðum aðeins nær og sjáum svona þróunna frá klukkan 7 nú í kvöld og fram á morgundaginn og við sjáum að það eru blettir hér vestanverðu landinu, þetta eru þessar skúraleðingar sem við verðum að fá en það er deyja drottni sínum þegar líður á morguninn og stoppum hér klukkan 14 á morgun þá er svona að fara að grilla í skilin hér rétt suðvestur af landinu og staðan á þeirri stundu verður á þessa leið, við verðum með hita svona almennt séð í kringum 10 stigin, verður sennilega bjartviður víða á austurhelmingi landsins en þegar hér er komið sögu farið að þykna upp hér vestanlands og smám saman fyrir að bæta í vind upp úr þessu og við sjáum það þegar við keyrum hreyfimyndina síðan áfram, úrkomukerfið kemur hér inn og græn slíkja yfir vestanverðu landinu á föstudaginn, það er svona slagviðrisrigning í þessu hjá hér vestast á landinu og það kemur berlega í ljós á þessu korti hér. Við verðum með allhvassan eða hvassan vind á láglendi og jafnvel storm til fjalla og talsverðu úrkomu og köflum hér vestanlands en þegar austardrifur á landinu þá styttir upp og jafnvel við fáum sólakafla á norðausturhorninu á föstudaginn. Öllu þyngra yfir hér vestanlands. En þetta úrkomugjöf verður nú svona meira meina frá þegar komið inn á helgina, það er helst að við fáum eitthvað úrkomu á ráði þá hér á suðausturhorninu á laugardaginn. Bjart veður, allan að lengst af bæði vestan og norðanlands og það sem er svona athyglisverðat í þessu korti er að spáin er að gera ráð fyrir að hiti geti farið í 20 stig á Norðurlandi og sem er svona þá fyrsti dagur þessa árs þar sem við munum fá slíkar hitatölur. Og ekki ætlar veðrið að breytast mikið fram til sunnudags eins og við sjáum hér áfram svona suðaustlæg eða austlæg átt ríkjandi hjá okkur. Getur verið gjóla hér með suðurströndinni en hæglætis veður víða annar staðar. Bjartviður að mestu vestan og norðanlands á sunnudaginn en útlit fyrir að það geri ýmis skúrir eða rigningu þá svona frá Suðurlandi og austur á Austfirði. Og hitatölur svona nokkuð áþekkar hlýjast norðanlands. Þannig að þetta er nú svona, það hillir undir allan að hlýrri tíma hjá okkur á næstu dögum þó að vissulega þá þurfum við svona að bíða á okkur þetta föstudagsveður og sem að verður nokkuð blautt og hráslagalegt hér vestan til á landinu. Við viljum segja þetta gott að vera í bili, verið sæl.